Tripura o tabuk belai kheno hamya wngmani bisingtwi chwng nugwi mankha je chini singer Parmita tei actress Biba Jamatia tei YouTuber Krishna Jamatia Debbarma borokni video kwbangma viral wngmani chwng nukha. Haiya diba takhuk song tei bukhuk song, khajani mare kiching song, hinkhe kwbangma borok troll khlaikha tei kwbangma borokno hamya salaikha. Phiyaba ang borokno kunu hamya sana thangmaya. Tini just norokno entertainment tei mwnwi kothokni bagwino ang bo o video swnamani, norok obono serious ta nadi, hinkhe phaidi chwng o video no kisa nailaiana. Borosa nwng tamni kok hamya hamya khwnao? Kobor kok ta sani nwng oro o beng beng kok sai tong. Kobor hinkhe nwng ano kobor sai tongo, iko ang laptop bwskango nai tongo, nini video bwswk viral wngwi tong, bwswk viral wngwi tong. Buibo kaham hamya sanai ta, chwng kisa misa post khaima tangkha ba, chwng kemno hamya saya bwle aro bo. Nwng amo nai nwng bisingwi tongdi, tongdi nwng, ang nwng bai tei tongya. Rak! Rak teri maa ki, rak! Ang simi na Facebook o post khai ba. Oh, nwng bui post khai khe nwng bo khaina ne? Tangwi nwng ano hamjakliya ha? Ano, sari phainai di. Da sa phainai kai. Dra. Nini video mang se viral wng tongna bwle tabuk YouTube rogo ang bo nai mannai. Atiya bwle bai Parmita, bai Krishna swngbai tongna hinkhe to ang bo borok bai gwdalwi ma tongnai. करते हैं मोहब्बत इनसे, सपोर्ट करेंगे, लेकिन मोहब्बत टू वे होती है सर, मोहब्बत दो जगह से चलती है, ऐसे मोहब्बत नहीं चलती। Nukha nini a bai Parmita Krishna swngno bwswk borok kaham. Borok bai tongmani nwng tamo hamya wngkha? Nini bai ani kahamni bagwi se khai tongma bwle. Bai bujiya. Abo da nini chwla rokno hamya hamya khe comment khai swimani, abo da nini future ni bagwi. Khwnadi, nwng a comment hamya hamya swimano nwng map san sidi, bujikha da? Wngya khe nwng Tripura ni baire thang sidi, ang tei nono narwk. Ya, khwnakha di. Konde yani ekta tang de, nwng nokholang de, nwng hai bwrwi de ya juma nangya. Tao se thangkhe nono, choli sinai nono.